Hercules! Ket ita! Isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapauluan. Ti panagibales. Dito'y drama tayo. Hercules! Kayang tumat ni lumaban! Idulin mo day takot silyom. Saan nga umdas day tanga armas? Ha! Kita nyo ti bulan kan init. At na mapasamak nga eklipsyo. Ang sabot ni bulan kanina! Italag man na mapasamak ti kastoy. Lukaan pa'y adin marup dagiti kabusor. At damat mapasamak ka eklipsyo. At karamigan tayo! Dapat nagpahari sa ririt! Agsagana tayo. Ang mga nuadapay sa baling aramidan dagiti kabusor. Nakasagana ka lumaban! Dapat nagpahari! Saan kumaanat ang ganti ulom, nimfa? Saan mo akabailan dagiti kabusor? Basta! Kabaulak ni lumaban! Dapat nagpahari! Ha? Kalaat ang nagbaliw ti panawan. Un nga agpayso. Nagsabat tilawag kan sipngat. Dayto yan taw awagan da iti eklipsyo. Adda pa kainaigan dito iti pan nakabalin ti sipngat. Anya? Nagsipngatan ti aglawlaw, Hercules. Awan ti rumbang apagdanagan nyo. Iwakwak ko ti espadak iti daga. Tapno lumawag ti aglawlaw. Anya? Itan... Yeah! Ha? Limawag nagpayso ti aglawlaw babaan iti espada. Ti awanan bain aray na ti sipngat. Adda ditoy. Kasano ti panakaamom iti dayta, Hercules? Nakitak ti aniniwan na. Anya? Nakalaban ko ni Reyna Tingap. Isu akabisado kong tigaraw na. No saan ko pailangain wakwak ti espadak. Jak nakita ti aniniwan ti sipngat. Ha? Anya ti mapaspasamak iti dayjay abanda. At dalaki di nadangran akakadwa tayo. Kakadwa! Adda dito'y ni Reyna Tingap! Agsipot kayo! Delikado ti panagparang ni Reyna Tingap. Kakadwa ken soldados. Saan iwakit kitaan tilangan ni Reyna Tingap? Kasmut laki ni Reyna mangmangkik dayjay a Reyna Tingap. Agbalin kayo abato, numakita yo ti rupa na. Nailunod da GRA na, gapo iti kinadakas na. Ngam saan nga agbaligi iti kaadda na ditoy. Nasken atong palan nyo ti ibagak. Uray anya ti mapaspasamak. Saan nyo akit kitaan ti rupa ni Reyna Tingap? When Hercules, amumin dayta. Iti anyaman nga oras. Kalaat a dumarop ni Reyna Tingap. May sakadagiti kakadwa tayo, ti dinangran na. Adda man ang dinangran ti awanan bain na Reyna Tingap. Saan tayo ang makita ti garaw na? Hercules! Aramatam ti kwentas nga intad ko kan ka. Reyna Nisib? Nagpartak ti garaw ti kabusor. Ngam babaan ti pan nakabalin ti kwentas. Masiputam ti amin agaraw na. Reyna Nisib? Insurok kan ka ti rumbang aramidam. Un nga agpayso. Agyaman at iti panangipalagip mo, Reyna Nisib. Agtalinad kayo lang ditoy. Tapno saan kayo ang mairaman, iti panaglaban mi. Adda dito'y ni Reyna Tingap. Sigurado nga agbaligi tayo ni Tilaban, kakadwa! Nabigsay tanting grupo tayo. Kaputaman nakabalen ni Reyna Tingap. Kanya nga rin tiramidin tayo, Pangulo! Ituloy tayo lahat na tiagaramid iti kinagtakas, kakadwa! Anya palacar aramidam nimfa.
Agpaknikan tada kami lang ti lumaban. Lumaban akmat, napatag nga ari. Ay na, Nimfa, natangken na talaga ti ulom. Imbagak meten nga agpaknikan tapno saan ka matangran. Saan nakamatangran? Gaputaad da dita ni Hercules. Limawag ti aglawlaw. Gapoy ti espada na. Nimfa, Aking gatad da dito ni Hercules. Hindi niya ako pababayaan. anyal ti kunam? Jak maawatan, Nimfa. Sao ijay lubong dagiti tattao dayjay. Napatag nga ari. Mahal ako ni Hercules. Hindi ako madadangran. Anya? Amok nga adda kalaang iti aglawlaw, rin natingap. Isungag parangkan! Hercules! Kunakon kat. Adda kalaang iti aglawlaw. Naglaing kan nga ng surot kanyak. Hercules! Nakitak ti garaw mo, rin natingap. Anya, Nakitak ti aniniwan mo. Isu asinurot ka. nukas tangarod. Nabuntog tigaraw ko. Iso nasiputan nak. Ita, iparpartak ko tigaraw ko. Kat di na kun masurutan pa'y. Itan, Di ka makadayo kanyak. Makit kita ka. Anya, kasano makit kita nak? Kat inarabat kon ti pan nakabalin ko nga agpukaw. Di naktagibasitan, rin natingap. Buwisit ka, Hercules! Matay ka, itan! Nakukuryente ka ni Hercules! Matay ka! Napigsa ka gayam, rin natingap. Day ko maitipan nakabalin ko. Agangin itinapigsa. Kat matay kayo amin dito'y. Nagpigsa ti angin. May tayaba kun. Gapoy tinapigsa nga angin. Di ka matanagan, Nimfa. Igaman ka. Akyamanak. Napatag nga ari. Nagpigsa ti hangin. Panakabalin laki di na ito'y tisip ngat. OMG! Nagpigsa talaga. No awan panakabalin ko anang salukob kadata. Sigurado ang maitayabtan, Nimfa! Nagpigsa nga angin. No saan ang malapdan da ito yung angin? Ado kada tayo ti madangran. Saan nakabailan ti pan nakabalin ko akontra ang tinapigsa nga angin? Ikagumaan tayo ti lumaban. Sana bale, takon kontraan ni Hercules ti pan nakabalin ni Reyna Tingap. Talaga na rungsot na di aray na tisip nga. Oh, nagkimat iti napigsa nagtaod iti pan nakabalin ti kabusor. Delikado no mapuntaan tayo iti kimat. Saan tayo kabala na kontraan ti kimat? Ang nagtaod iti pan nakabalin ti sipngat. Nila ang Hercules ti makalapad iti dayta. May gid-gidan ti kinapigsa ti angin iti panagkimat na. Ada na puntaan ti kimat. Delikado daytoy. Isardeng mo ti aramidam, rin natingap. Apay ko mga isardeng ko. Matay kayo amin iti aramida. Jak ipalubos day tang aramidam. Agday na ka manan, Hercules. Agpukaw ka manan. Jak paatiwken ka, rin natisip ngat. Gaputa siya ka. Ni Hercules! Anya? Daytoy tinapig sa danog. Daytoy pay! Di kan makapanaw pay. Rin natisip nga. Kanibusan ang itan! Apay nga agkatawa ka. Dinak basta maparmag, Hercules! Juan! Amok! Gaputamay saka nga immortal. Amumot lagayam. Ngam adda amok amang parmagken ka. Anya? Matay ka itan! Matay, Hercules! Nya! Paglibas ka, napatagaray na tingap. Dakaminti mga amo ditoy!
pukawon ni Reyna Tingapa. Da kamin ti makalaban mo, Hercules. Awanan kayo itibain. Imbis ang natiliw ko ni Reyna Tingapa. Saan mo basta matiliw ti Reyna mi? Dahito'y bay niya! Nya! Nya! Napigsamat gayam ti danog mo. Siyak mo timang danog kun ka! Ikan kayo pa itigundawa yung agbiaga. Kumapang kayon kada kami. Saan kayo nga agsubli pa itilubong tisipngat? Anya! Makitam. Ininot matla ang aglawag. Gaputapin manawon ni Reyna Tingapa. May mayat ti agbiag itilawag. Ngam itisipngat. Isu nga ikan kayo pa itigundawa yo. Saan kami amamati iti daytang ibagbagam? Lumaban kami kan ka! Nukas tangarod. Mapilitan akon amang parmak kada kayo amin. Kimat! Puntirya am amin dagiti kabusor! Awan ti ibatim kadakwada! Oh, natay da aminan. Awanan dagiti rimmaot a kabusor. Anya tinapasamak, Reyna Tisipngat. Buisit! Nagligat akalaban ni Hercules! Aya, Yak kabalan tawanan bain! makitam, Reyna Tingap. Di mo kabaulan na parmakan ni Hercules. Siyakla kumatinaadaan iti panakabalin akaskan ko na. Tapno maaramid ko amin akayat ko. Napigpig sapay ti panakabalin ko ngam iti sika, Reyna Tingap. Di mon arapaapon ti maadaan iti napigsa apan nakabalin. Anya, Siyak lang ti makalaban ni Hercules. kabsat ko aray na mangmangkik. Da kaminto ti aglaban, aging ga iti kanibusanan. Anya, Aramatak amin na panakabalin ko. Maparmak ko lang dayjay a Hercules. O anya, panggap mo kadi abalsan ni Hercules. Jakam mo! Jakam mo! Agasam, ulitam pa yan nga ibalikas ti jakam mo. Kaya tasawan day ta, agdwa-dwa ka namang balas kan kwa na. Patayam dayjay a Hercules! Patayam! Wan, madanon to day ta kanito, kabsat ko aray na tingap. Nasakit tinakam ko kan kwa na. Kabsat ko aray na mangmangkik. Aging gat si bibiyag tawanan bain. Nadan tulat tapan nagibalos ko. Di kagdanag, siya kundi makaambukan kwa na. Ibagbagak namin kan ka pagtipunan tatipan nakabalinta. Tapno ad-ad-dapay apumigsata. Sika lang ti pumigsay ti dayta planom. Ray namang mangkik. Kasano akon? Di kag katawa! Yak kayak ti panagkat katawam! Agsubli kamin itilangalang Hercules. Nalpasan tirangat. Wan, kakadwak nga engkantada. Uray da kami, Hercules. Agsubli kami matan iti pagarian mi. Wan, Reyna Nisib. Numabalin, saan kayo kumapay a pumanaw? Apay ka di, ari saririt. Agpaysaganak iti adu at araon para kada tayo amin. Rambakan tayo ti panagbaligi tayo iti laban. Sige, no day tati pagayatam, ari saririt. May samanen daytoy abaligi iti lubong tayo nga engkantasya. Agiyaman tayo kini Hercules. Bigbigan tayo abanwar dito'y lugar tayo. Agbay sudayta, ari saririt. Banwar ni Hercules. Abiyag ni Hercules! Ni Hercules! Agyamanak man kada kayo. Ar-aramidak laang tirumbang. Tapno masalak nibak. Ti sangalubungan. Ditan
gagayem tinaggibusan ti makalawas a serye tayo anapauluan. Ti Panagibalas. Dito'y drama tayo. Hercules. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akas kada Emily Kalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Jonar Rebutazo, Ken Joffer Anas Basit, iti papel a Hercules. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Jobas. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.